võib-olla seni, kui Mart ja Juhan jagavad, tuleb hoopis kolmas mees ja me järsku üllatusega märkame, et nii Mart kui Juhan on rentnikud, on sulased ja peavad minema paluma üüri allalaskmist uusrikka, uusomaniku, mitte eestimaalase peremehe käest. Ja linnakomisjonis on praeguseks läbi vaadatud 400 taotlust ja nendest 200, umbes pooled on tunnistatud siis osaliselt või täielikult põhjendamatuks. Ja ma ütleksin nii, et me oleme küll omanikud või osa meist on omanikud, aga eelkõige oleme me ikkagi inimesed. Ja nüüd olete teada saanud, et sellel majal on olemas ka omanik õigusjärgne pärija. Millal ja kuidas te seda teada saite? Nii me kuulsime, et tegelikult me mingisugust tõendeid või nii ei ole selle kohta, aga lihtsalt kuuldused on, et avaldus on sees, et omanik tahab maja tagasi saada. Aga temaga kohtunud te ei ole? Ei, me ei ole näinud teda. Siin koha peal ta käinud ei ole. Kuidas need on, kas mõtted keerlevad ka selle ümber, et on täiesti reaalne, et teist saab üürnik? Ja kindlasti. Me isegi natuke nagu öeldakse, närveerime, et mis meist saab. Tegelikult on niimoodi, et neljast korterist majas on kolm on pensionärid. Ja kui tuleks hakata ära minema, siis oleks ikka terve probleem kohe. Eestimaal ei olegi vist praegu inimest, kelle mõtted ei keerleks õigusvastaselt võõrandatud vara tagastamise ümber. Poliitikud vaidlevad ja peavad debatte, trükiajakirjanduses ilmub kilomeetrite kaupa arvamusi ja selgitusi, avalduste läbivaatamisega tegelevatel komisjonidel on kibekiired päevad, valitsus ja riigikogu täiustavad, täiendavad, täpsustavad omandireformi puudutavat seadusandlust. Ja ometi on meil hirm, lihtsalt, inimlikult, mõistetavalt hirm, sest liialt lahtin on veel kõik, liialt alguses.